Pea ko rupe lo le ngata na. Tani. Ako ko. Ako. Manu no te tutulai. O fia mai le whionga whoftai. I le suafa paia o le atua, o le ona le malosi umalava. O le alofa e whawawau. Ona o le pule ao ao i le lalolangi e iai lea i le atua nā o ia. E a fio i mea umalava ma o le pulenga e whaonga ina e tangata nuu ma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whaasino ina mai i tu la fono o le atua, o se tofi pa ia tu whasolo. Lo mātou watua siri e se, mātou te whātangi sia i le anganga o le loto mā walalo lau pule whaito atasi. Ina ia to tō ifo lau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe ina ia tonu ai a mātou whe lafo inga, mo le whāsili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lalo langi e pei ona whaia i le langi. Ia e fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo ia te i mātou ia mātou wangasala. E pei o i mātou foi o na mātou whamangalo i nātu i e wanga leanga mai i a te i mātou. Aua foi e te taitaina i mātou ai le whaoso songa. A i e la vea i a te i mātou ai le leanga. Awa e oulo mālo ma le mana. A toa marivi inga e whawawau lava. Amen.
Whaftai, lana mai nai. O te whasirisila atu a matalia nei tau alumanga le whono au au whaitu la whono. O te toe whatalo whatu pa ia o le Palemene le nei tae au. I le fiola o fionga i le Palemia o le taitai o le balo. A fio min star kapineta. Whapea fo ia fionga i min star lango lango. Mamalu mai foi le ai tu o le maota. Le fio o le taitai o le tua ngai, ma sui o sfono uma o le tato Palemene. Ma lor soi fua manuia ma le langi e mama. E toi fia fea lava i se upu whawhitai i le tae au o sola ma le wha moe moe, sa o tato walo whaiva i ai. Ma lo whawhitai pa i o le Palemene, le wha mao popoina o lo tato mawhitanga te talo. E le aise isi mea e mawai lo tato so soani. Wana o le atua lava, e mauairi ta mau ainga i le poto, e awanga lima ai lo tato vala awina. Ma lo whawhitai, o te whawhailo ai atu i le awhio mai o sui o matanga ruenga, whalapo tonga tumaoti o lo tato malo. Whamalo le usu le nei tae au, i lo utou soifua manuia, ma le langi e mama. Samoa, malau whaafonga tāpua i mai, o tūlanga wha lupe lupe ina, i o paia wha le tala lelei, o mamalu wha le malo, o usa ma wha ngā wha le anganu. O paia lava ia a wā a inga matama, o tama fo i ma a inga. Le usonga tu mua mapule, i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le vao Fonotaga. Tainane fo il whaafonga tāpua i mai ana i o tātou uso i se sae. Le fio le kovana sili, ma le kovana lutena, ma lo o lua kāpeneta. Fio le presidente o le senate, ma senatoa o le maota ma walunga. Fio le fonga fitalai, ma sui whaipule o le maota o sui. Fio le whamasino sili, ma le mamalu o le whamasnong. Fio le whailautusi o mta upu tau Samoa. Fio le whaipule o le Konekeresi o le sui o Amerika Samoa i le Konekeresi i Washingtoni. Pa ia lava ia wale a fio whasuanga matama matua, a fio whatui mawhtalainga i toto, ma tau te whatalo whatu i le nei tae au fau. Ma lor soi fua manuia, ma le langi e mama. Talo sia ia le alofa o le tua, le alo whaiva o le tātou maota i le nei aso. I awalitia mea uma i le taitainga lo na nganga. Manuia le usunga fono al Palemene le nei tae au, ia whapea fo i le tapua inga a Samoa. Ma le lenga mai le au le malo. Tusi mo le fonga fitalai. Tusai ma le mtau pe limas fumariva o le whaavai o le malo tutu atasi o Samoa. O autu ina atu nei le malienga i le fono au au fai tūla fono, e na te ilo ina ai le tūla fono tau whaofi o whaalia i nei. Tūla fono tau whaofi o teunga o aia inga ese, ave esea o tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo, luafe luas furumalelima. Tu ina atu lo nei lima i le nei aso se furumalelima o Tesema, luafe luas furumalelima. Sainia, tui malea li whano vale toa sualau vile lua, o le au, o le malo. Isi fasi silanga al whangwhitalai. Fasi silanga o le awa noa i tonu o le whono au whai tula whono. O te fasi sila atu, mo le sila fia e le Palemene,
o le aso ono Tesema luafe luas fulmalelima, na o tau lima ina ai le tusi whamaonia o le lipoti, o le whai unga le whamsnonga mawalunga o le aso lima o Tesema luafe luas fulmalelima. I le tarosanga tau palota o le tumalo palota o sa whatatas. O lea ua wanoa i nele no fo le tumalo palota o sa whatatasi i to tonu o le Palemene. O le tae o nei, ua mai a whatautoa ai le a fionga le minstar mtanga luenga o puna oa, whale natura, ma le si o manga. E sui tulanga ai le a fionga ia Honorable Seve te i fui maono, o le sa tau aveina le no fo sa whatatas, ma le tofi minstar, o le mtanga luenga o puna oa, whale natura, ma le si o manga. Saunoanga o maliu. O te whasila atu le paia o le Palemene, le tūmalo ai o le tō whaia alo fuli ta veu i le aso luas fulmale lua o Novema, luafe luas fulmale lima. O le tō wha alo fuli ta veu na filifilia ma whatautō e avea masuyus fono o le Palemene, mo le tūmalo whalala whanga o ano a masasae, i le paia inga lona se furu male lima, a le Palemene mai le tausanga lua afe se furu male tasi, se ia o le lua afe se furu male ono. Sa tō fia foi o ia avea ma minsta lango le mtanga luenga o tupe maua. Sa ngalue foi o ia inisio komiti wha Palemene mai le tausanga lua afe se furu male tasi, anga i le lua afe se furu male ono. Ma sa avea ai ma suis fono o komite o tūlanga alo ia, ma mio tau aloa, ma le suis fono o le komite o le soifua ma aloloina, ngā luenga tau le vāwhi aloai, ma tā upu tau loto i fale ma tina e o awhio anga ma anga fsotai. O le tō wha alo fuli tā veu, o se sui o le vaenga wha upu whai e pui a ia te tau o tangata, le HRPP. E ave aile nei avanoa tāua e whai aile leo le fonga fitalai, ma sui o le Palemene mo moli atu ai wha mai senga, ma wha maa whananga i le awhionga i le wharetua, o le nofo alo, o ainga, o le awhioanga ma le itu malo, o na o le mawhtanga motusia ma le awhionga i le sui mamalu, ua wala au i ai le tua. E ala i le malanga, ale maliu ma le oti. E tūsawanga masani o le tātou maota nei, o te wala au atuai ma le anganga maua lalo le paia o le Palemene, nei o tātou tūtula i whaatasi mau, mo se minute se tasi, e whaeloa ilo tātou whaalo alo le awhionga le sui mamalu, ua whai ilangi le wholangu, o le whaaloa. Whaftai, alala mai lalo pai o Palemene. Tuina tu pepa. Mua, pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero tolus fulu valu. Li poti fal tau sanga al pulengo tine i mung fa vlave tufa fosei. Mo le tau sanga fal tupe lua filus fufa, lua filus fulu lima. Lua, pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero tolus fulu iva. Li poti fal tau sanga al tanga lengo pisi nisi ala manuia malepa. Mo le tau sanga fal tupe lua filus fufa, lua filus fulu lima. Tolu. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu. Li poti fal tau sanga al pulengo wafum taulanga. Mo le tau sanga fal tupe lua filus fufa, lua filus fulu lima. Fa. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu tasi.
li poti faletausaga faapotoga susuʻega faasainisi Samoa mo le tausaga faletupe 2.4 2.5 lima pepa le palemene 2.5 2.6 numero 2 li poti faletausaga le ofisa le failautusi o le fonoa ofa e tulafono mo le tausaga faletupe 2.3 2.5 ono pepa le palemene 2.5 2.6 numero 2.3 li poti faletausaga le matagaluega o galuega tauala manuia mateinaʻe e le malo mo le tausaga faletupe 2.5 2.5 fitu pepa le palemene 2.5 2.6 numero 2.5 li poti e le pule mse tusi aoao i galuega le ofiso e tusi Samoa mo le vaitaimi muamua i anuari 2.5 se ia ulia la stolsfulu iuni 2.5 valu pepa le palemene 2.5 2.6 numero 2.5 li poti e le pule mse e tusi aoao i le aotelega o galuega le ofiso e tusi Samoa mo le vaitaimi iulai 2.5 ia iuni 2.5 iva pepa le palemene 2.5 2.6 numero 2.1 li poti faletausaga le falemeli o Samoa mo le tausaga faletupe 2.5 2.5 sefulu pepa le palemene 2.5 2.6 numero 2.7 faamatalaga o tupe le malo mo le tausaga faletupe na faaiuina la stolsfulu iuni 2.5 sefulu ma le tasi Sauro 2.5 pafā tulafono faatonutonu le faamaoniga aloia faatekonolosi o tagata anuu o Samoa 2.5 faaloalo lo fiu Tuina atu o lipoti e komiti whapalemene. muamua pepa le palemene 2.5 2.6 numero 2.8 li poti le komiti o le vaega tauleva fealoa i le pepa le palemene numero 7 li poti faletausaga le matagaluega o aʻoga taloga maganuu mo le tausaga faletupe 2.3 2.5 lua pepa le palemene 2.5 2.6 numero 2.1 li poti le komiti o le vaega tauleva fealoa i le pepa le palemene numero 3 li poti faletausaga le matagaluega o tinā ma tamaitaʻi atina e o nuu mafioaga ma aga fesootaʻi mo le tausaga faletupe 2.3 2.5 tolu pepa le palemene 2.5 2.6 numero 5 li poti le komiti o le vaega tauleva fealoa i le pepa le palemene numero 3 li poti faletausaga le matagaluega o le soifua malōlōina mo le tausaga faletupe 2.3 2.5 fa pepa le palemene 2.5 2.6 numero 5 li poti le komiti o le vaega tauleva fealoa i le pepa le palemene numero 10 li poti faletausaga le faapotoga o taui mo falavelave faafosei mo le tausaga faletupe 2.3 2.5 ma le pepa numero 7 li poti faletausaga le faapotoga o taui mo falavelave faafosei mo le tausaga faletupe 2.2 2.3 lima pepa le palemene 2.5 2.6 numero 5 li poti le komiti o le vaega taulutamaoaiga i le pepa le palemene numero 10 ma le 2 li poti faletausaga le matagaluega o tiute ma tupe maua mo le tausaga faletupe 2.3 2.5 ono pepa le palemene 2.5 2.6 numero 5 li poti le komiti o le vaega taulutamaoaiga i le pepa numero 10 li poti faletausaga le kampani valele le polensia o loo galulue faapisinisi lalo le igoa Samoa Airways mo le tausaga faletupe 2.5 2.10 ma le pepa numero 10 ma le 5 li poti faletausaga le kampani valele le polensia o loo galulue faapisinisi lalo le igoa Samoa Airways mo le tausaga faletupe 2.10 2.10 ma le pepa numero 10 li poti faletausaga le kampani valele le polensia o loo galulue faapisinisi lalo le igoa Samoa Airways mo le tausaga faletupe 2.10 2.2 ma le fitu pepa le palemene 2.5 2.6 numero 5 ma le fa li poti le komiti o le vaega taulutamaoaiga i le pepa le palemene numero 2
li poti fal to sanga le officio foi numero fa mawina mol to sanga fal tupe wa filu sul tolu wa filu su fa lo lo fio Saunoanga fa minsta le fionga i le Palemene. O te tapa ma le fa lo la fionga i Palemene mo la saunoanga fa minsta. O te mua no whatalo whatu. I le paia inga, i le paia ma le mamalu maualunga. O le whono usua Samoa i le nei tai au fau. O le ata o to ia le fiso mo na lau. A wā o le la au e tino i le toa o lo na malu. No lai Samoa. Tulauna le paia, ma le mamalu maualunga o le mota fono i tia fau. Wa le fio la wafionga i le fafonga fetalai o le faa o le Palemene, o le pā o le maota, o le nofoa e lufia upu, tō whasaili ma le tō whawhaali e Samoa o walo na lumana i manuia. Fio la wafionga le sui fonga fetalai, fio la wafionga i le taitai o le tuangai, fio la wafionga i le sao na whapito, tai nane sui mamalu uma o le nai tu o le maota. Fio fionga i sui Palemene, minister Kapeneta, ma minister Langolango. Patulo foi le tapu ai mai, a wai tu tino whatau ngai le tatou whainga malo. Le fio le fionga il wham sinsili, le stene o wham sinonga, ali i matamaitai o le wham sinonga Samoa. A pai atu foi le mai mo mai, ma le tapu ai mai a Samoa o ao, Samo nei matunu mamao. Pa ia whaletala le lei, i so se whata whaitaulanga, a wale atua malona fina ngalo. Ma malu whale atunu, a wale pa ia i ainga ma tapau mwhale polu o tō whinga. Pa ia wā inga ma latu tamatama mo latu ainga. Leo so ngatu mo mapule i tuau ma lataua, ainga i le tai ma le vaa o fonti. O paia sa o ia ma paia sa tua fafafa Samoa e le ai sesi na te toe fua ale aleina o wa paia tu mau mai le amatanga e o lava i le whavavau. E tu mau pea i le atua le viinga, le whaftai ma le whamanu o maua le nei lau lau tāua a tātou te whiofo iai mo tātou toe whisila whai i luma o le maota o le tātou atunu. Le whangalo ina foi le tapo inga tata uso le motu sae o leu mai ana e whalupe. La wa fionga le whongftelai la leto e asa le o ngā sami wa umanasa. Hei manatu o se lau le lei, le nei, wa utula iai le ava ma le whalala. Wa atoa i le so, le se fulu tolu vaiaso. Talu o na filfilia le whainga malo. O le whātua tua i le atua Samoa o tasi, e tau ave le atunu. Sfurtolu fo i vai aso, talu o na pāpatiso o tātou uma le whāunga na tātou iai whātasi. Sa moli mauai Samoa atoa i o na vaenga ese ese. A wā le whaamania ina o le tātou no fo inga o le nei lima tau sanga. Pei lava o le whaata ma tatu le to'o ma tepa. A wā e mau le puao. E ma vai aso le lupe. Te a fo i le taimi ma mena tutu puai. A le viinga e wha fo i le tua. O tātou toi whei loa i le nei tai a manuia. Sa o tua le tunu mo le balu vai aso. Ona o le sa ilinga malosi a wā le soifua maloloina. Vi ia i le tua, i lona alofa, ma lona angalelei, tu mau. O lea ua tātou toe whisila whai i lumonu,
ai le o tuonu. O mana tuai le nganga whālualo, me le nganga lo ia, au whionga le whonga whtalai, ma le Palemene, whao ngāle nei awa noa tāua e momoli e tuai lo ua nganga whaaftaitele. O no autou whaiwalo whilima sa autou whiangai ai, i le lufi ina o le tātou talo le tupe, whaangai o iai le Palemene, male malo i le nei tausanga, male tausang fau. O awhi tā sa autou whiangai ai, tō whawhaali, tō whamau, tō whapoto, ma le tō whasaili. Ia vi ia le tua i mea uma. Mori ai la uanganga whawhteitele le ta ia i whale, i whainga malo. La o whionga i sui Palemia, minister o kapeneta, minister langolango, ua tau lau o le whamoemoe. I tala whasolopito o whainga malo a Samoa. O le taimi mua lea, o le sau whai ai se taitai o le malo i se lufi ina o se tala le tupe. Ai tau ave sui Palemia, o le lasi o le kapeneta, ma le whainga malo le tala le tupe. I ia le tua, o i e moni ai le upo le atunu, e le o tuua i atama Samoa. E le o ne tangata fo i le atunu. A wai tele la au le vao, a wai loa la au a ngā. Tala wha solo pito foi o le Palemene. O le urua i tala o le tupe le neina pito i sili o na puu lo na tala noina. Sa au se e whatua ngalu. Ma au sau whai le na fōa le au tāpua i pe na tāpua i Samoa. Po mai le fala ia tunu mamao matatalo leo leoa. Ina ia manuia o tō whaiva. Vi ia le tua, whawhetai lo na lofa, ua au tā wheloa le tātou paketi no tō lauri liu. Ma o tō tō wha iai, a wale wha moe i whangai oi le tātou malo. Po whea naanga iai tū langa o le sairinga ngase sa au whenga iei. Ai vi ia le tua i lo na lofa ma lo nanga le lei. Sa wha au lo tātou tō whinga, e pei o na tātou tau tō iai, a wā le nei no fo inga. Moli ai le nganga whaftai tele. E whai tia, whalimai au kilani mirol moa sa o oto ai, mo le walu vai aso. Sa o lato pui ai, ma vai tu langa uma mo le whafoisia o lo malosi. Li ima tamai tai fo mai. Iei fo inisi o alo le tunu, le ma whai o na whai tia le nganga o le whaftai. Mo moli atu fo i le nganga whaftai tele sa moa i lautou ta talo, ma lautou tapo i atu. I le uru whale atu, ma le uru whafo atu o le paia, ma le mamalu le uwhainga ulenga tutofi e le atua. Sa auto wasia o i whale mai. So se whata whaita ulanga, ma so se tō vine, sa auto wawhiwhio atu. Ma watu upu wha, ma whana, ma upu wha la i au. Whaftai tele. Mori atu fo i le nganga whaftai. Sa moa atoa, ta pau mainga, whalau polu a tofinga, paolo mangafa, ma e nā lolo fatu, a wā le sairinga malosi. Mori foi le nganga whaftai tele le tapo inga, a le tātou Palemene. O tō uma, sa au tō ta talo mal whamaon, i au tō tu la i atu tai aone. E ei foi fe au fatinga. E iei fo i fe au ta wemu. E iei fo i ma fe au wha luma no o atu. A o ia me uma, ua whale i le tua le manatu. O le tū tāua, sira mai le atunu, le ua utoi fo i mai tau ave lo wala wina a wasa moa. Mori le nganga whaaftai tele, le tātou whainga malo, e le ta iei whale, lau tau ngā luenga na whai. Dorua sa se lua whionga i sui Palemia,
Pai ser ka peneta. O le tatou manu lau ti tau ave lea. O uma na tatou tau tō i luma o le tua. Ma le tatou tau tinonga na whai a Samoa. Tau tua ina ia manuia le atunu. Mo le atua i le nganga whaftai tele. Whaftai foi o fionga il whailau tusi il fono, ma le sui whailau tusi, ma le tatou o fisa o le fono. E ala i lau tau ngā luenga fita. Mori foi le nganga whaftai tele, ta ngā luenga uma le malo. O e sa auto ngā pātia le tapena ina o le tatou talo le tupe. O talo le tupe, e a batu ai le tō whā le Palemene, e ati na e le atunu. Whamalo le unsai, whamalo le whapalpale, whamalo ngā lue. Lau a whiaunga le whongu whitalai, o le whainga malo fau le nei. O lo iai le tūlango le wā ili ina, o le whanga solonga, o ona tō whinga mana matawhai oi. Wha ai ua nei tau sanga e tau pure le matanga fia o le tau sang fau. Pei tai o mai le so e iai nisi o tūla whono. O leo mai tawina o leo tatia i luma o le mama ota o le Palemene. O nisi o tūla whono wala lata ina whai. O nisi o tūla whono o lo tā pena pe komiti wha Palemene. A le talo i lau whionga le whonga whitalai e iai tūla whono o au tālo sa ngātu e toe whafoi uma mai tua. O na iai le talitonunga o le vaianga whai, ma le whai ngā malo whau, e tatau o na iai se fina ngalo, o le malo whau ma le malo whiwhiria i tūla whono uma nei. Se i toe lau li liu, ma se i toe vāvai, a whai o ngā tūsa ma talawhenga i pēa i tūlanga na mai ei mua, o le a whapena o na whai. Pei tai, o mai tauina nisi o tūla whono onga. O te tupu ai nisi o mea tā tatou le mai tauina a tatou fufuina. Manatu le lau whionga le whonga whitalai, tāle sa ngātu ma le whaalalo lau whionga le whailau tusi le whono, ina ia toe whaase e mai tua tūla whono ia o lau inatu. Tūla whono tau whaofi, mua, tūla whono tau whaofi. Te au teunga le whaavaenu me le lua afe, lua sifurma le lima. Lua, tūla whono tau whaofi, le te au teunga le tūla whono whai ngā pālota. Lua afe, lua sifurma le lima. Tolu, tūla whono tau whaofi. O le whatuina le restala, mwhamtalanga whamawina, whamaumaunga. Tau no ngā tupe lua afe, lua sifurma le wha. Credit Information Registrar 2024. Malelo na wha, tula whono tau whaofi o teu teunga tula whono tupe teu whawhainga luenga, mai whafo lua afe lua sifurma lima. Foreign Investment Amendment Bill 2025. O le aunga malafa moe o lau fionga il whonga whitalai, e onga nisi o tula whono nei. Mai se lava le tula whono o whainga palota. Hai sea, o tātou vāva ai pēa i ata whasia nei o le tula whono nei. Wa lepeti ai, mana sosofa le pule a Samoa, pēa mai a taimi o whainga whiwhilinga le atunu. Ta māta mau, ta musu e vai atu, wa umana whātau tō i luma o le Palemene. O uma foi na whātau tō nisi a vea ma minista peitai, ua leo lea. Le foi sa sila la fionga nei le tai au. E le tau ngofie le whiwhilinga a Samoa. E le tau ngofie foi le whiwhilinga al whainga malo. Hei sea, ua uma na whaau me uma i le whina ngalo le tua. O uma foi na iei le whamanuia a Samoa atoa, ma le whamanuia le maota le nei. Peitai. Wa tātou vāvai le whete nai o mawhauwhaunga e whau ai tūla whono. Male whauinga ina e whamsinong. Toi whasolo muri mai tūla whono le neo whainga pālota. Sei o tātou lauli liu le le iai. Ina ia aua nei tātou tau nuu le mele nei e tai au nei. Wa nao a whono na mele ai manu. Ai a le tai au le nei.
o uma na whaula le tu malo. O uma na ave le whaaloalo le malo. Aia, wa tātou sta il whamsinonga. Ona tu la fono na whau atu i nei. Ato ai manisi o tu la fono e te wail tātou whawae. Tā ua, le langona, ma le manatu al whainga malo, se i whaato e se e mai tua e se i to e lauriliu ka peneta. Po ua lava haia inga ma whawae. E leo ai le tu la fono le nei. Ina ia malu tō whinga Samoa. Ma ia malu foi tō whinga al Palemene. Ma ia malu tō whinga al ka peneta. Vea nei a wanoa tā ua e mamoli atu ai lo ua nganga whaaftai tele. I le sa vea ma minister al ka peneta. Te tonu ar sifururua wa yaso. Ia fionga ia napu, seve, te i fui mono. Talo whae, le whaatua tuanga, le whaaloalo ma mea uma na lafo atu mo oe mo lo tu malo. Peitai, ua mau ese tu tuila maape. Te siri fo i Samoa po le ale tō whao iai le ainga sa tunu mafono. O le ale loa se wha matalanga le ngai whale upu. A e tomu le whaaloalo tō whinga na whai. Hui o lea, alofa ngia le tua ia maua pēa lo loto tele. Ma lo malosi, te patau la iai e toi oso le la a wā le whiliwhilinga mo le lumanai o taitai o le tunu. Pēfo ni awa no tā ua, moli atuai, li mātou whaaftai, ma le whamalo, i lau tō whalingwa matua. Welcome to the family of Cabinet. Fia mai matala mai ao. E le ai se tautua e aluarufua. E le ai se maa e tongi whātoa e au noa ma le sila whanga le atua. Iau whaivalo filima sa e tautua i le atunu u fia o tausanga. Tari le atua. E vea oe ma pou ar ka peneta. A wale fisuia inga ma le fionga ia napa. Se fululua ne o masina lau whaafonga mai, se fululua ne o vaiaso lau whaafonga mai, sa moa le atunu pele. Sa whanga solo ai ta ulumanga. O ngā luenga ministata itasi to tonu, o mata ngā luenga mwhalapo tonga le malo. O le meo te fia tau atu Samoa i lau whaafonga. E te lele ngā luenga e te tau o na whai. E tele lu i tau, tele whaafi tauli, tele mata upu upu mai mana o mia ai le tutu whaatasi. O le Palemene ma whainga malo, au wā le lau lili wina. O mata upu mo le whaale leia, o le tatou whainga malo. E le lai titi ngā luenga o whengai ma ministata i tasi. O uma na tu matamanga ngā luenga, e alu tangata ia, e vailo na loto i whale, ma lona siusio manga, o na li poti mai lea ka peneta ma le Palemene. O le ale mea te tau na whai mo le whale leia, ma le whale leia atili o tātou ngā luenga. O nei mea uma, lau a whiaunga le whongwhtalai, e lava o tātou upu tamua. E le ai se mea e malemanuia pe ale maua le ngā lue whatasi. E manao mia le malo le lango le tunu. Ina ia o lato malama lama. Whaivalo filima ma tū la fono o leo whatatia atu. Mo le nei lima tausanga. Ia malama lama le lato mtawha ioi e ala le lato tiute. Whaapule ma malu ali im whaipule. Tautu ai nuu ma fionga teitasi. Ina ia o lato sila fielelei. Le matafa ioi tau ave ma sani ai Samoa. O le alea, o le pule ma le alofa. O le pule ma tatau. O le pule ma le whamaoni. O le pule whainu ure lei ma lufi lufi mea le lei. A wale tunu. Whapena fo i lei tu vai o le tala le lei. Te talo ma le nganga wha alo le wha fonga mai e lei tu wha le nganga. E le sopo le tai le ele ma sopo le pule au le pule po wa lau lea ma ta whaioi. Peitai,
ua tatou vavaai nei iā tata fasia o faafitauli ua o'o mai I le atunuu. Muamua o le maota gasegase ma to'atua ma le ofisa o le soifua malōlōina. Paia o le Palemene te lē le agaluega e tatau ona toe faatino. Aisea, ua tatou vai le faasolo le maliliu o le atunuu. Fano o le atunuu. Ma tatou vaavaai I le ave o tatou tagata e kogo fiki mai fafo. Aisea, ua lē malu le tatou maota gasegase. Ua lē lava le auaunaga. Ua lē lava fualaau. Ua lē lava masini. Ua lē lava mea sa tautapena 2 tausaga taluai. Taimi lenei, ua lē taumua alo o le tatou malo. Ua agaʻi e suʻe se fofō I se taimi lata mai I totonu o le 12 vai aso. Talu ona matou tulai atu. Tau ave le galuega. O le soifua malōlōina o le faamuamua tupito lea le tatou malo. Se lau 7 miliona tala le tupe ua faagaga I ai. Leitai, te lē le galuega e tatau ona toe matimati, ma toe faatulaga, ma faatonutonu, ina ia foʻia faafitauli uma nei ua feagai ma le faiga malo. Lona lua lauafioga le fogafetalai, ua tatou iai nei taimi maaleale o le ulu fale mai o le fualaau faasaina. Palemene e matautia. E matautia le onga le mea ua tatou wo iai le afianga o le atunuu I fualaau faasaina. Fai aso tenei no usainia I le pepa e faaupenga leo. Ini suʻesuʻega se 7 na fai. Li poti na o mai e matautia. E matautia le loloto le mea ua o'o iai le fualaau faasaina I le atunuu. Ua uru fale I aiga, tamā tinā whanau, tamaiti aonga, ma totonu o le aiga. I li poti ua mai le ofisa o whaamsinonga, afe, lua se lau, tangata, ua whale tonu ma whawhau. Au tūlanga I le afianga, talo whae. Ua whai ai ma le whaasokoma ma le whaakomolo. Ua whai ai ma whale taritane. Ma ua o ai tūlanga uma, so se taimi e alu ai se o se whainga, e mau atu ai ma whanau teine la iti, tonu o whale o la tau nei. O le mea sili na whanonoa. E iai ma fianga, o e o lo whainga luenga le malo. O le lo loto o le nā, o le whaafita auli o leo wa tato iai. Leo tau mwhai atu nei, o fiso leo e tau whaatulanga. Muli nei, 7 miliona le tau o leisi mena mai, lua aso taluai. Opa male miliona le mena mau male mlewa alele. Ai sue atu. E le ai ni me whainga luenga le tiute wa ai me ia. Ni ngā luenga le nei. Tā tau na whaatino sfulu, tolu sfulu tau sanga taluai. Lea lau sau nei le mea mal whaafita auri le nei. Ua olo pala ina ai le tātou watunu. Ua sāwa vali mai lava ua pū lea e la tau whaafita auri. Ua whaatonu le official tiute. La tau te au mai a uma masini ese e whai ai mea nei. Ua ave fo le whaatonunga malosi leo ma tiute ia o tau mataala. I le tūlanga leo o tātou iai. O se whaafita auli onga lea o tau nuu iai le tātou atunu. Ai peo no whai atu. Mea nei, sa tatau na whaatino, i le se fulu, luas fulu tau sanga taruai. Se manuea, e le toi whaia ngai ngoinga le whaia le teimini nei. O ai leo e whea ngai ma mene, o alo ma whanau le atunu ua wha upenga. Ai sea, pau leo le ala e sefe ele lato soifua. O le whaafsa ngai mai lato ne wat ki liva,
Pe o kiri vanga le suka le rau fasaina. E mau atu ta vale tumu i fanga. Tumu i falau fasaina ma mea ese. Pa ia lau fionga le fongitalai ma le Palemene. O se matafa yo yonga onga mata ngā au leanga. Wa o mai le tatou watunu. Ia so nafi. Ta matou whelo iai, sui nuu, sui tina uma nuu i Samoa. Male tatalo. La lango mai le wha moe o le lawe ina o Samoa i fola au fasaina. O le talitonunga wha vae lea o le Palemene. Tātou na tofi mai le pule mamalu ali in whaipule. O loo iai le talitonunga o le malua papa leo Samoa. O loo a fion papa au i tu malo lima su tasi tai toa tasi umo le tunu. Peitai, wa tātou wa ai nei. Ia tāta fasia o le me le tupu le taulanga e le mawhai e leo leo. Na o lātou o na fo ia na tāupule nei. Tāpena ai le tātou whai ngā malo. I le tula fono o pule onu, Village Fono Act. O le amatuata pena fo i le nei tula fono. E ave le malo si anga le pule mamalu ali i mawhai pule. E ta pena ai le o popo ma le malu pui pui o le atunu nei ma le lumanai. Fa solo ai inga uma. Tulanga o le au whainga luenga le malo. E o lava ili i mamalu le malo. Ina ia whaia uma suenga. Aua ne iai sesi e whainga luenga. E lua luangia le mawhau ma le langona. I whala au whasaina. E o fo il tātou Palemene. E o whionga le whongwhtalai. O la whatulanga le aso e whai umai test mu mo tātou le Palemene. I le tūlanga tāla whengai. Ia vai mai le atunu e taula mua ia tātou le puipuingo le mene nei usau. Ma whau I folava, loutou paia ma loutou mamalu. Ia te oe, ma loutou lua, ma lau whanau. Na e sila le ia fianga wae le whatasi pe au tau whanau mautou. E te me oa ia onga, e foi me wheo iai. E iai leo le talitonunga o le malo si anga e te tau o na whaatino. Tauna li poi whatasi e le tātou Palemene. O inei e whawai tūla fono, mo mea onga e tūla I mai e pui ai le saunga le mua le tunu. O le tātou wati nae, lau a whionga le whongwhitalai, pi ia le tua. O lo iai pela na whamanuianga e ui na uti ma wau maa o le tātou le tango lima, whātua sasusa inisi atu nu o le lalolangi. A o lo iai pela le au whasoa le tua mo Samoa. A e ala nā toa o le tātou lufi mea le lei ma le whamaoni. Pei lava upu e masani o nau tautalai, ua mawai aso ia. Ta ulo mea le malo, seo me whaitele. Angau, le pole i elto tele tangati whengaluenga. Taimile nei, tātou tuetu mai te tonu le fina ngalo le tunu. O le ala me whai tātou teitai. Longo le tunu o mene o mea o tau. Feel the ownership o mea uma nei e whai a wale tunu mo le manuia. Peitai, o le anganga ma le wha moe ia malama Samoa. I le tau manuo, ma le tau wala au, o le whainga maloi le ao ma le po. Samoa, o le tato wala fua lea. Samoa, o tato whainga wha vai fau ia. Samoa, o tātou fuafuanga ia manui ai tu malo manu ma tangata o la uma I le tunu. Peitai, lau a whionga le whongwhitalai, tāno whanofo lava ma mai tau. Se fulu lua nei o vai aso. Ai ava ai le tūlangolo I le tunu. E le o toa fina ngalo lau a whionga le whongwhitalai. Ai sea, le tau mawhai atu le malo e whaapula na whainga whaavae, maana ngā luenga I whai. Alal me le mai tau mai. Matua ma losi al tau whaleanga. Matua ma losi al tau whai. Matua ma losi al tau whase. Matua I ma losi fo. Le tūlanga o le fuelo ulu.
ai mai se ua mafulifuli matui ma manao ma faalawe ao e mafaufau ai le atunuu po feʻea la faalogo i ai pe faalogo le latou malo na filifilia pe faalogo ia i latou o loo faia pea le fou malo ma latou o loo agaʻi mai e faasagatau i faaiʻuga a le malo filifilia ia e ma le mamalu mauluga laufioga o le fogofetalai e maise le palemene o Samoa ua tau i le ua le ono saʻi ma ua silafia e le atua le naunau ia fi le mu le atunuu peitaʻi ua lē o lea lau vaai faataitaʻi e punā fanau pea ma tuputupu laʻia pea upega tafailagi ma latou o loo faia saunoaga e faasagatau i le atunuu faasagatau i le faigā malo paua lea o lau faamanatu o ai le pule na maia tatou Samoa o ai na filifilia le tatou nofoaʻiga o Samoa ala le mea lē maitau le taeao lenei e mafua atu i nei taʻitaʻi o le palemene le tau faasesē o le atunuu atu ai lea lauafioga le fogofetalai atonu ua tatau na fai se fuafuaga liuliu le tofā le foʻi e taumafai e faasaʻosaʻo atu le aufai newspaper ma latou faasalalauga sesē o loo lima taʻitaʻina sesē ai le finagalo le atunuu ma taʻu sesē ina ai faaiʻuga le malo ma taʻu sala ina ai le aufai galuega le malo o loo taumafai le latou galuega auā le lumanaʻi manuia o le atunuu e paia e le palemene le faafofoga mai e Samoa o mavae le aso na tatou faatautō mai ma lauupu na fai atu finagalo foʻi lea o le faigā malo tuu mai outou ao tu atu o matou lima ua see le vaa o le atunuu tatou galulue faatasi lo mo le lumanaʻi peitaʻi o le maitau ua lē o lea manatu ai ae leʻi faaiuina le fono lenei ou te tulaʻi faasilasila le finagalo le malo lea ua tapena ua manatu e leai lava seisi vaega e tatau ona tapa i ai auā foʻi ua uma le faatamali ua uma le faaloalo ua uma le faafaleupolu ua uma le faaleaiga ua leai seisi mea o totoe paua o lea matou te lē o nonofo atu i nei o matou o lē matou te nonofo atu i nei o le filifiliga a Samoa atoa tuuia lao matou tagata leaga e faina faagalo ma faamagalo a o le atunuu ma lona puipuiga o lona tamaliaga ma lona maualuga ae maise lona taualoa ou te iloa e tatau na fai ou faatonu ina ai tamaitaʻi loa ia sili e tapena tulaga uma auā auala faaletulafono mo i latou o loo latou foua le malo e ala i faaupuga o tala o upu o faifai o faaleaga tau faavalea ua tatau na tilotilo le malo e tatau na fai a o le mea sili ma le faanonoa tau lamua ai lauafioga le taʻitaʻi o le ituagai faanonoa ua foʻi o lē sa tu le foi o le atunuu lenei fia tausaga ae o se faataʻitaʻiga e pasi ai le avanoa mo auga tupulaga o lalovaoa o le atunuu e tau ave Samoa mo le lumanaʻi hui o lea ua lē o lea manatu lea o le a tatou ōloa i le auga o aute ma le faamoemoe o tatou o le maota fai tulafono a le atunuu tatou te fai ai tulafono e puipuia le mamalu o Samoa faataʻi le ma se leo lauafioga le fogofetalai e tapoʻi mai e Samoa i ona tulaga faalupe Samoa paia iaiga ma latou tamatama ma o latou aiga le ogosoga atu mo mapule i tuau ma latou aiga i le tai ma le vaa o fonti afai ua sala uta ia tonu pea tai ae aua neʻi manatu mamā lo matou valauina le nofoʻiga lenei e leai seisi e tatatu
Ma so ona fai se upu o le tapua i le tunu. O le awa inga le la tatou whaia mo le lumanai o Samoa. Tupulanga whai mai o le tunu. E te tau o na tatou matei tū le lei. Tatou o taitai e latu ai whātai te inga le lei. Ma tūlanga uma o le tatou lumanai manuia. Tailea se leo la o fionga le whangstalai. E wha uma atu la o tau talanga le nei. I le taimi o te tūla i e wha uma le fina ngalo le malo. Pea maea Fonotaga o le tatou Fonotaga le nei. Lo wha mai le tua pulpul tele. Wha moe moenga ma la vasina o le nei aso. Tau lumanga fo e tūla whono ma mea uma o tatou tarano ai. Ia mai le fina ngalo le tua e pale pale e o tatou langona. Ai sili ai. Le wha maru lo ma le wha pale pale le fina ngalo Samoa. O lo tapu e mai e meise lau whainga runga totofi e le tua. So i fua mai manuia le tatou whono. Alo whaftai. Sao no ia sai tūlai mai lo fionga i le sui panmia o lo maita watu o lo tūrea mai lo fionga. Whaftai, au whionga whangtalai. Ia, atunu leua whonga le mauta. Sao noanga maita ngō whie. O le whionga le teitai o le malo. O le whionga le li Palemene. Le tu lai le nganga e tumu le whaloalo. O whionga le whangtalai. A tu le lafu. Nei e whatatea i le laulau a whono le sau noanga whamin sta le whionga le li Palemene. E peon forsil nei. La nganga e tumu le whaloalo. Ia, o whatuina le lafo. Whaluaina le Whionga fionga. whangtalai Minsta o tupe ma le minsta o whaluaina le lafo. E whapea foi ma le minsta o whatuanga. Lau whionga whangtalai. O tulea te whalua le lafo. Ma le whaopopo ina i tala noi le whono le nei. Ia le saunuanga a le whionga i Palemene. Malielo finangalo. Leanga le tua ia. Malielo finangalo no le vaenga o le saunoanga al Palemene le mfain fais fela fo inga tu sa tu la fontu mau. Malielo finangalo tatu te uia le vaenga le. Ia, o le le. O le a o tala noa i fafo. Ia. E mata upo mai le mawhai o le matu tala noa i te tonu. Ia, malielo finangalo tu la fontu mau le uta ua tua ia te oe le mfaina fais fela fo inga e saunoanga famin star le fionga le li Palemene. A leo fatuina le lafo ma o whaluaina fo le lafo. La tuatu sili mo le lafo o e o finangalo ia i le lafo fatuina mo le fatateina o saunoanga fa minstale fionga le li Palemene laulau a fono sauno ma le ioi. Au ese le ai. Ma ua manu malo le ioi. Ngā luenga le aso tau le malo fai tau ngā tula fono tau faofi. Tula fono tau faofi o tau teunga o ia inga ese a veseo tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo luafe luas funmalima i lona whaitaunga mua. O te tāpala o whionga ni minstau tupe mo lau saunoanga. O company whaavao malo lua o lua lima i lona whaitaunga mua. Whalua le whionga sui Palemene minstau talonga ma anga fiafianga e whapea foi minstau o whamasnonga ma le minstau o whatoanga. O le fisiri, po le a whamania le whaitaunga le lafo lona whaitaunga mua o e finangaro eisa uno ma le ioi. A wese le ai o manu malo le ioi. Stula fono te te wai tula fono ese ne ia vese ai whainga whatoa tau la fonga tui nātui company whaama malo restalaina il pulenga tupe whaama malo Samoa. Ma momta upo so tai ai e whatatau ila vese o Samoa mai le lisi e le Uni Europa lea e au whia ia tunu e le langulango ina mta upo tau la fonga. Lafo mo le whatati e so tu lafo tu mau ta palo fionga Palemene mo le lafo. Lau whionga whangstalai.
o te whātū le lafo. E na ia whātati ese tu la fono tu mau se lau maritasi. Manawa no ai le whaitonga whaalua tu la fono tau whaofi te teunga inga se ese. A ve se ai tu saunoanga o la fonga mo company whabau malo ua whelusu lima e peo na whaitau mo mua i le tae aole nei. Whalua le fionga i le sui Palemene, minsta o talonga whapea fo ni minsta o whamsnonga. Pora whamaunia le lafo e whinangalo eisa ono marioe, au ese le ai ua manu malole. Ua whamaunia le lafo ma le asanga ia tuloa mo le whaitaunga whalua o le tulafono tau whaofi e peo na whaitauina mua i le tae au nei. Tulafono tau whaofi o teuteunga ia inga ese a veseo tu saunoanga o la fonga mo le company whawā malo lua fe lua sfulmane lima whaitaunga whalua o tāpalo whionga le minsta o tupe. Lawa whionga i le fonga fitalai o te whātū le lafo. Ina ia whaitauina nei le tū la fono tau whaofi o teuteunga o ia inga ese a veseo tu saunoanga o la fonga mo company whawā malo lua lima I lona whaitaunga whaalua, ma o te fia tau tala wha malama I ai. Whalua le whionga i sui Palemene, e whapea foi le whionga le minsta o talonga, ma na ngā oa fia ma le minsta whamsnonga. O te tāpalo o whionga le minsta o tupe mo lau saunoanga wha malama. Whaftai lau whionga I le whonga whitalai. He ia ma papa au le pa ia whaatawha o le maota. O le whono whaitu la whono o Samoa. Le whio laua whionga I le whonga whitalai. Laua whionga I le Palemene. Le sui Palemene ma minista o Kapeneta. Ai mai se po I sau whainga o minista langolango. Le whio laua whionga taitai o le tuangai. Ai mai se sui mamalo le Palemene o Samoa. Papea le tapua inga Samoa. O le vi inga ma le whaftai le atua, ua momoli mai lo o tau soifua ma so mātou wola I le nei asu. Ma lo le soifua ma le langi mama. O le ala le tūla I le nei tae au, e fola si atu le tūla fono tau whaaufi, ua taatia nei le maota le tūla fono tau whaofi o teuteunga ese, e winga I le ave esea o aia inga, o le titongi ina o la fonga, a company whaabao malo, a le sifa lua lima. O le aunga ma le whaamoe autu o le nei tūla fono tau whaofi, o le ave esea lea o le ingoa o Samoa, mai le lisi uli, a le Unia Europa, o le European Union blacklist. E le nā ma le laina, ua walu nei tausanga o iai Samoa I le nei lisi uli. Ma le tūla fono o tatia nei luma o le maota, o le taunu unga o ngā luenga, sa whatino mai tausanga o tuanai, talu o na lisi ina Samoa ia Tesema I le tausanga lua o tasifitu. O mafua anga tonu o le iai o Samoa I le lisi uli, a le Unia Europa, ona o lana nofuanga o teo ngā tupe whaabao malo, po le pūlenga o tupe whaabao malo, le sifa. O manatu o le Unia Europa, nā fuai o na lisina Samoa, ona o lo iai vaenga o lo whaapito ai whaamanianga tau la fonga, o lo o maua company whaabao malo, o lo le stala I le sifa, mai pisinisi o lo whapoina I te tonu lava o Samoa. A o le iau talaina atu vaenga o le nei tū la fono, e mua o na whaailoanga luenga mai ea, sa whaatino, wa tau nuu iai le tū la fono tau whaofi, wa folasia atu nei. E lei whaingo fie ngā luenga, na whea ngai ma le komiti ngā lulue filifilia, sa taitaina le pūlenga o tupe whaavao malo po le sifa, Patasi ai ma le matanga luenga le vai fafo, le matanga luenga o tupe maua, le ofisa le lo yesili, ma le matanga luenga o pisinisi a la manuia ma leipa, ma le matanga luenga o tupe.
E tele whaatala noanga sa whaia ma kampani tau si mā vaenga, o loo au maia kampani whaavao mālo I tutono Samoa I le nei mata upu. Sa whaia po isu suenga wa afianga, o le abe e sea mai le lisi uliuli, I le whaawa wina o le sifa. Ai le ngata I lea, po a whaatinonga sa whaia isi atunuu, o loo foina nei tu a inga pisinisi, ua mawhai ai o na whaamalieina le abe e sea mai le lisi a le iu. Sa ta pāwho il so soani o to mai whaapitoa I nei tu a inga pisinisi whaavao mālo. Ai mai se ai fo le tātou sota I atu le Unia Europa, I suinga ua fuafuaina e Samoa, e tali atu ai I anata I ala, o loo mafua ai o na lisi ina Samoa. E lua lava ainga sa tau mwhai ai komiti ngā lulue, a wale abe sea ma le lisi. Le tū la fono le nei e abe sea ai ai inga, o le le titongi ina o la fonga. O kampani whaavao mālo le sifa. Ma le vaenga lua, le tū la fono, e whaaulu whale ai ni tū, e sui ai nei ai inga, o le a abe sea. Ma le nau ta inga, a tātou tali atu le Unia Europa, ai o le taimi fo I lea ia whaawa wina le sifa, o se tasi o poutu, o ala ngā oa o lo sosoani tele, I le tamao a inga lau tele o le tātou watunu. O le a o tau tala I le nei tū la fono tau whao, po le vaenga mua mua. Ai o se taimi o iluma, whaaulu whale mai le vaenga lua o le nei ngā luenga, mo le ilo ina I le mamalo o le maota. Vaenga mua mua. O le tū la fono tau whaofi, o te unga ese a le sifa, ina ia abe sea le aiainga o le le tongina o la fonga kampani whaavao mālo olua lima I whaapea. Mua mua, ia abe ese vaenga mo le tongina o ni la fonga. Lona lua, ia whaatulanga tutusa kampani a le sifa, ma la fonga tutongi a pisinisi a le atunu. Male lona tolu, ia whaaulu whale nei suinga, ina ia a mata wha maluina ia Januari lua o lua balu. O le nei tū la fono tau whaofi, o le a mawhai ai o na wha amalie mana onga le Unia Europa, ma mawhai ai o na abe sea Samoa mai le lisi uliuli, I le tau sanga e lua o lua ono. O le fasili, ai se ai te tau wai o na tātou ngā ioi le taimile nei. E whaalua o na ilo le lisi a le EU I tutono o le tau sanga. O le masina o Februari ma o ke topa, ina ia mawhai o na abe sea Samoa ma le lisi a le EU, ai le imae a le tausanga e lua o lua ono. E te tau na pasia le nei tū la fono tau whaofi, whao atu kopi o nei tū la fono wa pasia I le Unia Europa, I le o ngā tutono lua o lua ono. Ma whailo atu se vaenga tele, wa whaatino mo le tātou whainga la fonga wha territory. O le mea tā ua e ao na sila fia le maota, e le titi le sao, o le pūlenga o tupe whaavao māloa Samoa po le sifa I le atunuu. Ma o le ala fo I lea o le tātou tali manino, ma whina watu I le Unia Europa, e le o iai se fuafuanga Samoa, e tāpunia lona no fuanga o te unga tupe whaavao māloa. A fio ngai, le tūla fono tau whaofi, wa tātia I luma mea, Elena o se tū la fono e whaafoe ai ngā luenga le sifa. O lo iai ni a la fua mo le puipuinga o le tātou no fuanga o te ngā tupe whaavao mālo. Mai tāua tele le ave iai o le tātou lango lango. E malu puipui ai se pou mautu o le tamau ainga. Ua au tau sanga o tau wati na e mai. Ia toi whaafoe le tūlanga tau leleia o Samoa. Ma whaamau sali le talitonuina o Samoa o se atu nuu whaatuatuaina. Ma wheso ta I atu I pāanga tau whe whaatawa inga o te unga tupe le lalangi. A wawa a fianga o le tuma wai o Samoa I le lisi uliuli. Elena o le sifa o loo a fiai. Peitai o loo a fiai le lautele o le atu nuu. Ai sili I lea o loo tau le angaina I le ingosi o tātou atu nuu pele o Samoa. Tātou te wha melo iai. Talo sanga inai ma le anganga whaaloalo au tō wafionga I sui malu. Ia lango ina tū la fono tau whaofi o te unga ese I tū la fono al sifa. Ia mawhai o na whaatala noa ina,
ma ia mawhai ai o nā ave sea le ingoa Samoa, mai le lisi uliuli a le Unia Europa. Whaaftai lau fionga i le whonga le mota, mō lo ua wanoa. Ua whamalo whaftai lau whionga Minsta o tupe mo le saunoanga malama sanga whamanino ai tū tā ua mao ngā ese ese tu la whono tau whaofini nei. E le manatu ua maua fo se maninonga le pai o le Palemene ai mai se ai foi sa usi le whaafonga sui mamalu le fo sanga manino. Ale ofisa sili o le pulenga o tupe whaavao maloa Samoa na nafi le tātou pre-sittings. Malo saunoa. Ia o le avanoa nei mo se sui mamalu e fia saunoa le tātou tō la whono tau whaofi. Lo fiona from tonight. Ia o le wa mai tau atu leo tūlai mai le sui o whaasale le anga numero tonu ia tūlai mai e saunoa tu sol tō la whono tau whaofi. Te tele la o fiona le o talai mo lo no ali tu atu from tanga tu la fono e ha foi le vinga le tua tato le malita ya fo mana ya foi le fe awali tai so ninga neta ya yala upumoni maleola apena na limiteta ine tatu ngalwenga. Tai foi wa tatu felwa I malawa fionga ili I Palemene. Ha foi sielo malosi. Tatu toi mafuta ili nei Fonotaga. Ha foi atu pa ia malo kapineta. Ni sano lango. Fiolo fionga tai le tuangai. Sui tai. Se foi lo fionga sa papito. Metsile malo li. Sui malo Palemene. Tuinaje so matalanga nga ya tule. Tu la fono e fion pata automai. O me moni e sa fai foi nai su e ngala iti manga ia tuai il tawa tele. O le tautua ale sifa il tatua tunu. Tele runa nga. Peteiane ina ua fata auto mai de tulanga lea ua blacklist type ua au fia I tātou le lisi uliuli nei. O te loe te le sona fianga mo si o tātou atunu. O moia tuai whaatai tele le malo tulanga wa iai le whaata oto mo ia tula whono nei. O ne pei fui o na tā ua le whono sanga manino le whionga mai tai minsta. O lo iai no na fianga lau tele. E le ngata e I la tolo fi paanga mai Samoa. E me se foi tulanga I tātou banks. E me se foi insurance. E me se le tulanga nei wai e su e lato wai Samoa. E tasi ale wai e lato o Samoa lo ia I lalo o le lisi uliuli. O le mafuanga na le fia fai paanga mai ai mo tātou. Paule fesili fa mon mole la fiona de mai tai minsta. O leo mai tau atu. O leo tu ina mai le vaenga leo le tulafono. A o le faa fesili o le maua I lau saunuanga. E lua vaenga I o lo iai. O lo iai le fufuanga le malo e ta pena mai le tatu territorial tax. Pio lo saunuanga le tai ao nei. E faa pena o na sui iai. E na ia mauti noa. E faa wau. Faa manuianga lo mo mai tatu sifa. Ia, ole tuolalo lo nei sui. Pe a pe mane pe na mai fatasi tu la fono I lua. Wa ole ne na male laina. A pasi tu la fono lea lo fata oto mai le so. O ingala to foi. E lo ilo vaenga le lisi vaenga le tu la fono. A pe na na fa yo mai fa nga yo mai matanga ringa te maua. A ia se va no mai fatasi ai. Ia ona matango fiela ia lea. Ia fai ngofie ona me I luma e vaenga lea. Ma ave se ina I le tatu atunu. Mai lalo lisi uliuli. O lisi foi whaafsile tui nātu. Pe ai sea ua mafuai.
ona tu atu lu o lo vat o le alo tatou ngalo lua ia pasia le tulafono nei tausanga nei o le asi fina ngaro le malo fa aufi mai tonu mal tatou territorial tax pala mo tu atu e lo valu ele va fai fa pena na vave ave ese ai Samoa mai le tatou blacklist e pei ona iai mana e forsana maninoa ale tamai te pule o le tatou sifa i le asua nafi le sa ta ua isi atu nuuia o lo hapena na benefiti mai ma o hapena sa blacklist ale ua ave ese le state of blacklist o le fisili la iai i fufuanga arua mamao pe on ta ua le atu nuu lea il taimine ia Samoa o lana income tax e lua suma le 50% o le tele o isi atu nuuia o la whapenao na whaamanuia iai ma ave iai ia partnership atu nuuia mai whafua e mese lawe tono asia e lua 50% le to income tax leo lo iai ia po ese fufuanga tatu malo whapenao na match o le winga o le whamatalanga e tau na competitive tatu incentives ina ia mawhai iai na whaawa winga tatu whainga paanga ia mare vaenga lea mai whafu ia o nei tua lalo na o whionga whuftalai tuina atu lungo le mai tai minsta ai matanga o fie ma le leile vaenga leo le tulafono ia whapena ona ave ese i Samoa mai le blacklist o le whai mai tau atu fosanga la o whionga Tesema lu o tasi fitu valu tau sanga o iei Samoa blacklist ai lua afe ma le lima lena amata le tatu sifa pe ai se a ua fatu a blacklist le tatu le lu o tasi fitu walinga le sa fai mai a tatu ngaruenga mai lewa time a le aftu a blacklist tatu le lu o tasi fitu pe ese mafu anga o mafu ai ona toe e oso fa onga tonu mai le iu ia e petang tanga e leo fionga peni whainga whae tu au whainga whae ronga lanu ia vaenga e pia on tau maa tu sa nuanga te mata e pule nafi e pia me whainga le wai mai roa manu ia Samoa ele vaenga oso mai roa wha lave mai ia ave ese tatu incentive lea ia e manu malola tu te leo tupe ai i rao mai tau atu maana ia tele tu la fono tuina mai o nau tainga ave ese Samoa mai le blacklist ia warfa nga solonga ma le telo manuia o lo mo mal tatu sifa pe on tau nafi ele ai se fa la tonga tau talonga ele o manuia inga wenga le tatu sifa e mai lang longa no le sui ma nga fa la fa telo fo talai moro no a rosa no ro fionga sui malu fa sa le anga ton ia talu ai o tatu tau nu mai fo tatu malu longa masani taiao le le o te fasi silatu la fata tia ese nga ruenga masani mot ola na malo longa masani o le taiao